lari-larian. Kamu dari mana aja, Rin? Iya, tadi aku habis pergi sebentar. Cari mama muda buat ganti uang 1 juta. Na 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 na. Family, happy family. Bisa diam nggak sih sebentar? Kenapa sih, Say? Iya nih, kenapa sih, Say? Diam. Ih, Say kan nggak jelas. Makanya diam, biar kedengeran. Diam. Ih, Say nggak jorok kan? No. Aku kira kenapa disuruh diem, ternyata kamu mau kentut. Lah, emang kenapa kalau aku kentut? Orang kentut itu nggak boleh ditahan-tahan, nanti penyakit. Tumben kamu